lah sunaik, lah bacelak, lah bagigi. Awak baa kok ndak bagigi ngku, ndak pandai Tuhan mambuek gigi awak, pandai. Tapi kalau model awak ko lahia bagigi 2 ari mati, Bapak Ibu. Baa tu, Tuangku? Tu yo baru mulai je manyusu, baru dikunyah, eh. Putiang susu induak tu aluih, eh. Waang mambunuah nampak, ha. Dilambuikan. Tu iyo dilambuiknyo, Mak. Ha, itu. Ah, bantuak e tajam, eh. Ndak badariak dek lah, ha. Bisa, Bapak Ibu, cewek sumarang ajo. Ah, nan Aminah ndak. So, ini keistimewaannya. Lah basunaik, lah bacelak bulu mato, lah cukuik gigi semuanya. Ini Muhammad. Kalau awak urang Pasaman Barat, awak urang Kinali, tidak seperti itu, Bapak Ibu. Mamakiak-makiak ka lahianyo. Jo induak-induak itu mamakiak lah tu. Lah, lah, lah. Ah, kalua dokter, ah, kecek dokter, "Ambil pernapasan ya, Bu, ya." Pernapasan ni suruah ambiak, eh. Ko bajalan bapaluah ka malain. Suami e di pintu tu je barokok-rokok. Rusuah lo, eh, laki-laki nan mudo-mudo. Kalau bini wak malain tu jan di lua, tagak, pai ka dalam takanan kapalo itu. Oh, indak, bini malihnyo kokok lua je. Paniang lo bantuak e. Ko bini lah, ndak badarai dong kambia dicaliak dah. Alah, paniang lah sakik. Ibu-ibu kalau ditanyo, apo paliang sakik, Bu? Malain tu paliang sakik, Bu. Ado ibu-ibu dunsanak siko nan malain tu sanang. Awak malain patang ko sanang nan soenyo, ado tu? Mah, ado, ampia mati nan lain. Tapi walaupun takah tu nan malain sakik ampia mati, 2 minggu manganduang lo liak. Lah mati dek sakik, ah, ndak lamo manganduang lo liak. Ah, manganduang ka manganduang karajo, eh. Ado lo nan takuik bakana apo? Alun balaki lai, alah basuntik. Alah, panah, angek panganduangan, Pak. Ado tu, suntikan namo tu, eh. Lun mulai balaki lai, Pak, ka nikah. Kalau ka nikah, lun balaki lai tu, Pak. Alah disuntik dokter. Tasuntik dek nan sabana tu nah. Ndak ado muah ranah-ranah sampai kini dah. Alasannyo, ah, paneh lah, sagalo. Apo nan paneh lah, kanai suntik amuah, eh. Aja disuntik-suntik sudah ko, Bapak Ibu. Lah baranak awak gak limo, gak anam, ah, suntik lah lai. Iko lun baranak lah basuntik sakali. Imunisasi mau, Pak Ustaz. Kesehatan janin, apo sih mun namo baranak panjara lai dah. Kasiang ka karajo, Bapak Ibu. Lah, ini Bapak Ibu. Awak lahia ka dikaji lai. Kalau Nabi lahia lah salasai kito tahu. Kini bagaimana hebatnya perjuangan seorang ibu. Ini bundo kanduang, induak-induak ambo, dunsanak ambo mayoritas adolah, Pak. Payah malain tu, payah. Barek tuangku, barek. Sakik tuangku, sakik benar. Sampai-sampai Nabi dek payah amak-amak malain, ah, kecek Nabi, "Sarugo kalian talatak di bawah talapak kaki induak." Model tu bana Nabi mambuek awak supayo maharagoi ayah jo induak, Pak. Sarugo, artinya apa? Ndak boleh manusia ini masuk surga sebelum ibunya reda. Wah, wai sagalo laki-laki, ko laki-laki ko nan biaso lupo ka induak, Pak. Lahia di Kinali, baumah ka Kapunduang kina. Ka kampuang Mak Lias Manda. Mak Lias Manda ko sawit den laweh sangaik, Pak. Ambo lah ka diagiah sawit 10 hektar tangguang dadih dah. Mungkin bisuak ko lah jadi anggota DPR diagiah. Iyo lah ambo survei, rancak sawit nan, Pak. Kampuang di Kinali, lahia di Kajai, baumah ka Kapunduang 15, 10 kilo, bara kilo di siko Kapunduang? Bara kilo ciek Kapunduang? 2 kilo? Ah, 7 kilo dari siko ka Kapunduang tu nyo, ah. Ah, sajak e babini, yo bana bini tu je diuruih e sinan je. Induak e di Kinali ko ndak dililiak doh. Induak e di Kajai ko antah lai makan induak e ko lah. Antah baa induak e siko ko lah. Sajak barumah ka Kapunduang, antah Kapunduang tu dianu e, tak tantu awak. Ha, ko barek dunsanak. Oi, sagalo laki-laki, sanak kamanakan ambo, adiak-adiak ambo, kakak-kakak ambo, nan lah baumah, bara jo ka rancak e bini awak tu. Walau bantuak hantu bini awak tu bantuak. Tapi ingek eh, nan induak iyo nomor satu, Pak. Ndak bisa ditawar. Walaupun cantik, kuniang lansek, warno pingai, bak tabu dalam ilalang, bak udang kapalang panggang. Yo bana rancak bini awak tu. Yo bana sabana rancak bantuak urang ubilih tu eh. Ubilih rancak. Jangan sampai anda lupa kepada orang tua anda. Ko musibah awak laki-laki ko nan banyak. Lah baumah, buek umah ancak-ancak untuak bini, bali oto maha-maha untuak bini, bali ladang sawit banyak-banyak untuak bini. Untuak induak apo awak buek sajak baumah? Ndak ado ciek alah doh, Tuangku. Malahan kalau agak sakik tu, lah agak payah, salang pitih induak, salang sertifikat induak. Ah, beko barasil aka bini tu lah tu. Ah, bini ko cilako lo. Sajak dapek dek laki tu, inyo je manguasoan laki tu neh. Pulang laki ka ma, uda ka Kinali, ka Kajai, manga ka Kinali juo. Mabian pitih jo, liek mak agiah pitih, liek mak pitih. Ko dapek bini tagak ko tu, agiahlah tubo mancik ko, pai. Iyo lupo lah wak ka induak wak gara-gara inyo kan babayo nah paja. Narang eh dek nyo. Sajak awak nikah ingkin yo bana diputuih buang wak jo induak wak. Ndak model tu doh, wahai pemuda, apolagi urang koto banyak sakarang. Kalau baumah nanti kecekan ka bini wak tu, waden laki kau. Aso pemain laki kau, siko laki ku, ah, siko, eh. Laki kau. Ndak buliah aku atur-atur lah. Urang induak Kinali ko itu model ko. Lah dapek bini urang Tiku deh, dapek urang Sungai Limau, urang Pariaman, ah, diatur eh tibo siko deh. Siang-siang eh deh, opai. Iyo, kadang-kadang awak laki-laki ko ongok lo. Amuah lo diatur urang ni. Ah, bantuak ni induak ka diatur lo urang. Ndak bisa. Tako ambo, Bapak Ibu. Ambo iyo ndak diatur-atur bini. Bini tu harus di bawah tangan. Iyo caren iyo, indak caren indak. Ano caren ano. Ko indak, baru pai laki baru ang ditelepon mantan eh. Pajauh bilih gitu. Iyo. Halo, assalamualaikum. Kecek, kek paja setan tu. Ko laki manunja sawit karajo wak. Iyo bana dah, cek wak sanang laki-laki ko. Tahukah ibu-ibu, tahukah wahai anak muda, laki-laki ko jo sumbayang-sumbayang dikorbanan e demi mancarian awak pitih mah. Caliaklah tukang panen tu, cubo caliak ka ladang. Di bilo e basumbayang. Manyucuak sawit e kajo e. Ah, makanlah talambek lah tu, ciek. Karano ciek ndak bagian nasi paja. Ciek ko laweh lo sawit e ko. Ah, lah suruah urang mamanen. Tukang panen tu punyo anak duo. Ambo santri ambo do tu tukang ibo ambo deh. Manga karajo papa ayah na, apa mamanen sawit nyo buya. Onde ibo mamanen. Mamanen sawit nyo ciek di pondok santren. Sekolah eh, anak eh. 300 sabulan kadang bautang, ibo mamanen. Awak bisuak anak bansaik-bansaik tu masuaklah ka santren. Pi rajin-rajin mancari pitih, nak talok bagi makan anak awak deh, bola. Eh, ko kan mamak eh, kan urang koto mah buya, nakan buya mah. Aja basantren di padia enak eh, bola lah. Lah 4 bulan manunggak jua ka den agiah anak bareh. Bareh lah naiak lo tadi. Bali bareh siko ko dulu jolong santren bulan partamo, ah, bali bareh 120, kini 145 lah. Eh, iyo anak sabanyak itu, eh, nye. Ah, bareh naiak, ya. Ah, Jokowi jo disalahan, emang ah Jokowi. Ndak ibo, lah kuruih Jokowi tu kini empat awak. Caliaklah dia, udahlah, ko kama pai lah. Ah, basalahan jo inyo mangai. Pegaek tu. Lah, nu nampak ado borek tu kini. Lah, kocek-kocek ka mak. Iyo, Pak Ibu, awak mamiliah dulu, ba, magak ane lewat Kinali kan Jokowi piliah sudah lain tu. Kami Pariaman ndak, Pak Ibu. Ko bisuak ko sia ko piliah ko? Oh, Anies lo piliah deh. Bangi aciak-aciak Ganjar deh, so mah. Apa partai kini ko? Oh, PKB lo kini lai. Dulu PKB ko Jokowi dipiliah ko mah. Kini tukar ka Anies lai. Nunggu kami lo lai. Ah, iyo tu. Ah, kalau PKB, iyo tu. Yo, lah, liak kuatir lah, PKB tu dia lah partai tu, Bapak Ibu. Nan ka dipiliah kan lah tantu duo contohnyo. Nan untuak provinsi lah tantu duo urang eh. Nan untuak RI lah tantu duo urang eh. Calon untuak RI lah ado siko. Ndak ado doh. Kalau ndak ado calon RI, Bapak Ibu, calon RI ambo piliah. Sia tu, Ngku? Kami calon RI kami di Pariaman, Bapak Ibu, Bapak Arizal Aziz. Ah, tu di Pariaman. Siko sampai kamari, ado dikinali ko, masuak, Bapak Ibu. Lah ado gambaran, Pak, caliak urang paliang gagah. Urang kayo Sumatera Barat tu, Bapak Ibu. Ah, yo, piliahlah tu. Kalau alun ado, kalau ado urang siko, ancak urang siko, ciek. Nyo kan, kalau caro ciek, ah, pado mamparapuak kaba urang, ancak puak kaba awak. Calon awak ado dikinali tok propinsi, calon awak ado dikinali tok kabupaten. Tu dipiliah urang lua tu. Andak ado lo isian, apo namonyo ko? Iyo ko, takangkang aciak ko, calon banyak caleg, ah, nan dipiliah, eh. Oh, urang anu, urang pampek piliah, eh. Karano urang pampek ang piliah siang-siang, eh. Urang kinali ado calon DPRD kabupaten. Urang kinali ado untuak propinsi. Baa ko urang pampek, urang Sungai Abue piliah. Siang-siang, eh. Tu baik ko awak dulu. Padoman urang ancak awak. Atau mako tanyo ni, ado calon RI siko? Ndak ado doh, Ngku. Ah, calon RI ambo ado. Tu dunsanak bana, Bapak Ibu, sakampuang bana jo ambo kalau Rizal Aziz. Silahkan. Tapi kalau ado urang siko, ancak urang siko. Ah, tu caro Bapak Ibu. Ambo ndak lo harus iko piliah, iko jo ne, ndak. Nah, karano kini masuak tahun politik, Bapak Ibu. Jadi bisuak jan sampai ndak pai ka TPS. Kalau ndak pai ka TPS, rugi ciek. Kurang suaro ciek, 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 kurang ndak jadi anggota DPR, Pak. Ngango esoknyo leh. Iyo. Iyo, tu alah ndak bisa. Kiro nambah suaro dah, Bapak Ibu. Walaupun partai-partai PKB, walaupun partai Anies nah, kalau nan kaindak kecek Tuhan, ndak bisa manggagai-gagai doh, ciek. Ah, cuma kalau ado jo pokir tu, antahlah ka pesantren capek. Yo, santren Balum Malius. Ah, kalau musajik ko banyak tu kan bagi ko. Ah, jalan, tapi kalau santren, ah, tu yo paralu gak 1 juta satahun jadilah. Iyo. Kami santren kami haus, Bapak Ibu. Kini ciek ambo mambangun tigo lokal itu. Persiapan untuak kelas 1 bisuak ko, Pak. Lah latak batua-batua mati ko lokal tu. Ha, bisuak ko masuak urang Kajai ko, bisuak ko yakin, Pak, ado ko nan lah baniaik masuak ko. Urang Kajai ko kan, Kajai ko, urang kampuang ambo Saralai, urang sanak ambo Koto ko. Ha, lokal e asrama e baru ambo bangun kini, Bapak Ibu. Nanti saudara Yoji murid baru, nanti latihan stiker siko, Bapak Ibu. Gratis, kalau urang Kajai gratis. Lah tibo sinan je, bayia lah tu. Iyo, iyo kini bang dibayia. Ka Makkah mode tu lo, nan ma nan ka pai umrah jo ambo ndak lo mambayia doh, gratis pulo. Ndak mambayia-bayia, ambo bisuak pai umrah, Bapak Ibu, rencana satahun di Makkah, gratis, Pak. Kalau ado nan ka baniaik ka pai ka Makkah, pai jo ambo, Bapak Ibu, gratis. Bilo barangkek ko, barangkek awak tanggal 25 Desember, ah, tahun baru di Makkah. Pai 2024, pulang 2023. Kan satahun tu, pai 2023, pulang 24. Ndak bayia lo tu, Pak. Kini lah ka pai, memang bayia. Kalau ado awak baniaik ka pai umrah, jo sia lah ustaz awak umrah, ah, tadanga. Oh, Buya Muhammad Arif ka Makkah, ah, samo jo ambo, Bapak Ibu. Ambo, Bapak Ibu, lah tigo kali pai ka Makkah tu, yo lumpuah deh, Pak. Kok dapek awak di Makkah tu je, neh, taruih. Tapi ndak lo, kalau di Makkah tu, sia lo beko di pondok pesantren, bangih lo ciek ka, Pak. Kok tongku santren babuek, tongku lala-lala je. Ambo duo kali saminggunyo, cek, cek. Kami samo ka siko tu. Sabtu mantan tukang kamari mah tu. Nanti ari ndak bisa, Bapak Ibu. Ambo kadang-kadang ka Payakumbuah, ka Bima di Payakumbuah. Kadang Pasaman Barat, iyo di siko. Kalau di siko, ambo ka pesantren mah tu. Kadang mangaji di Padang, mah bisuak malam di Padang. Pagi ambo di Malalo, sok, Bapak Ibu. Pesantren Malalo, bisuak pagi Maulid Nabi, wah. Malamnyo di Padang. Lusa ka Jambi, Bapak Ibu. Ah, baliak di Pakan, baliak di situ, kamari hari Kamih. Hari Jumat baliak lo liak, Bapak Ibu. Jadi tu ndak bisa ambo di pondok taruih doh. Ah, jadi itu, tapi pondok tu, Bapak Ibu, naungan kito urang Koto, Bapak Ibu. Kito punyo, ndak urang Piaman punyo doh. Urang ma punyo pesantren ko? Urang Kinali, ndak ambo urang Kinali doh. Kito urang Kinali tu punyo pesantren tu, tak ado lah, eh. Ndak urang Piaman punyo doh. Awak tingga di Kinali. Pesantren sia tu? Pesantren urang Kinali namonyo, Bapak Ibu. Ndak pesantren urang Piaman namonyo, Pak. Ko lain lo bunyi ko tu. Lah di ma Nabi tadi baru tu? Lah iyo Nabi, eh. Lah, kini masalah suami istri ni, Pak. Nyo sungguah kawek dibantuak dunsanak, ikan di lauik nan diadang ko mah. Sungguah pun sejarah Nabi dibaco, awak ko bana dunsanak. Kua bantuak e dunsanak ambo urang Kajai, Pasaman Barat Kinali, ah. Kalau ambo caliak-caliak awak ko, Pak Ibu, ndak ka lamo kali ko doh ko. Ko maoh-maoh je ko, ciek. Kalau ciek walaupun mudo, lalu tantu lai. Tahan-tahan lah angok laki bulan 2. Bulan 2, bilo bulan 1, bulan 2. Bulan 2. Januari, Februari lah. Laki bulan 2, Sawal lah iduik. Bulan 3 tu bakal tecek lai. Pi jan mati laki bulan 2, dikecek urang awak kanai gayuang. Sudah nak ka mati lawan e barek. Padahal ndak ado kan digayuang-gayuang urang tu kan betul ajo nyo. Acak Nusir mati. Ado kecek urang lawan e barek kini mah. Lawan sakampuang banyak. Ndak ado kan dek lawan-lawan tu doh. Memang nyo tu ka mati. Tu tahan-tahan je angok. Ambo tahan-tahan lo angok ambo, Bapak Ibu. Kalau model ambo ko paliang-paliang 100 tahun lai mati lo ambo lai. Yo kan paliang-paliang. Kok mati bisuak yo ndak apa-apa. Ma tu bisuak ka balalo tibo di Singkarak tu mati ndak apa-apa. Pi aso-aso e, dicaliak alun lah. Nyo kalau bali balasi ajo rambuik dah, Pak. Lai tarang. Jadi kalau awak lai takana, basuo iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat, mari dunsanak. Mari kito basamo-samo iduikkan cahaya Islam baliak, Bapak Ibu. Jan sampai kini, Pak, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang dunsanak ambo doh. Nan indak bayia utang, indak jo bayia utang. Nan bahayo, nan indak bakasapoan, indak jo bakasapoan. Awak lah gadang-gadang, lah mamak urang gai. Kan lah urang namonyo tu. Iyo lah bamamak urang ke, anyo indak bakasapoan doh lai. Manga awak namo e tu gadang-gadang e awak. Ko ndak angek, ko lah jadi urang namo e ko. Bantuak e. Lah bantuak urang sadolah e. Ndak bisa awak ndak sumbayang, baa ko bangih ka ambo ko ndak? Kareh bana kaji ambo ko ndak? Tu pasan mamak tadi tu, dialah dek lakannyo dunsanak e sadolah e. Kok bangih awak ambo sudah lah ya? Sudah awak lai? Sudah lai? Lanjut? Oh, lah malabiah gitu, Cia. Astagfirullah. Tadi cewek laki jam 10, kiro lah lewat, ah. Iko jam sakik, ah. Sarakahan lah batu jam kecek ko, Cia. Jam mangangari, mangangari. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah minal khataya. Lagi, astagfir. Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Lagi ke persoalan kita. Begitu hebatnyo induak kito berjuang. Wakatu malahian maau dunsanak, angok digadai dek induak ko. Banyak urang, Bok, wakatu malahian tu maningga. Kini awak kacak langan lah bak langan dunsanak, dari ati paling dalam ambo sampaian. Kacak batih lah bak batih, awak lah sianu kacik urang. Lah jadi polisi, lah jadi tantara, lah jadi bidan, lah jadi dokter, lah jadi camaik, lah jadi anggota DPR, lah jadi jadian awak. Kok bisa awak lupo kapado urang tuo jasanya? Jasa berjuang melahirkan, alun tabaleh sampai kini lai, Pak. Jaso manyusuan 2 tahun, alun tabaleh kini lai dunsanak. Jaso manggadangan, jaso manganduang 9 bulan. Cewek sabanta manganduang. Ayah ma pernah ado suami wak manolongan awak manganduang gak sahari jo. Ari Sinayan awak ka balai. Tu pacikan ko dah awak ka balai jauah. Liek do di pacik ni paruik awak. Nado doh. Malam bangi ni kare ma kau ari ka balai ma lah uak je. Ko paruik lah gadang ko di ari lo tu. Kadang ni induak ko ndak lo tahu diuntuang. Lah jadi ari balai Sinayan ari, ka balai, balakek e sawah lepes. Tu bantuak loncek bantuak e. Oi, sagalo induak ambo, dunsanak ambo, adiak-adiak ambo, uni-uni nan manganduang. Kalau paruik gadang, jan dilakek sarawa sampek. Bantuak loncek kanai aban bantuak e. Ndak pantas, Bapak Ibu. Lah, kaji wak kini, la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Dengan duo urang ibu bapak, berbuat baiklah. Tahukah dunsanak, kato Rasulullah ciek lai, ridallah fi ridal walidaini. Wa sukhtullah fi sukhtul walidaini. Tamasuak dunsanak nan di rantau, Bapak Ibu, Jakarta, Medan, Pekanbaru, Malaysia, Dumai, Jambi, Bengkulu. Sampai kama urang Pasaman ko mantau, Bapak Ibu? Kanai malam kini sadonyo, Bapak Ibu. Banyak Jakarta nonton, Bapak Ibu. Medan mantau, Bapak Ibu. Ah, Malaysia manonton juo lai, Bapak Ibu. Di mana saja urang Pasaman Barat marantau, pastikan ibumu dikenali, tolong kana. Sakayo-kayo awak, salamak-lamak awak makan di rantau urang, cubo kana, waktu makan tu, induak awak, ah, dimakannyo dikenali lah. Kenali kini, Bapak Ibu, memang kayo, Bapak Ibu. Cuma kalau buah sawit lah otrek ko, Pak, besok 8 ton, kini 4 ton panenyo lai, Pak. Padi kini kurang lo dapek, Pak. Pinang dak lo barago kini lai doh. Maha pinang siko, Bu. 3.000 sakilo, Bu. Campakan je lah pinang tu. Agiah je ka Jokowi tu pinang tu. Makan larang pinang ko, ha. Ko awak di kampuang ni, Pak. Minus ekonomi, Pak. Tapi sabansaik-bansaik awak dikenali ko, ka lai makan juo duo kali sahari nyo ndak? Lai sikola juo anak awak? Alhamdulillah. Nah, ini isi, Pak Ibu, ah. Walaupun disabuik tadi masalah Aminah manganduang, tapi sabananyo ambo ingin manyampaikan kapado sanak mukinali, tolong jago kehormatan ibumu. Sacantik apapun, sagancak apo juo, samewah juo awak dek bini awak, tapi nan induak tolong juara satuan dalam masalah, Pak Ibu. Iko kadang nelpon amak, eh. "Assalamualaikum, Yuang." "Salam, Mak, a kaba, Mak?" "Kama waang, Yuang?" "Awak ka Sipampek, Mak." "A ka lai laluang dikenali tu, Yuang?" "Lai, Mak." Nyo ka Punduang tadi bini ko. Babini di ka Punduang, ka pai Sipampek, ka lalu Kinali tu. Ah, manompang induak e jo oto e. Nompang amak baa, Yuang, kano ka Tampuruang mambali ubek rancana. Ah, kecek e, tunggu lu Mak, wak kecek angkek bini wak lu, cek. Minta izin lo ka bini ubilih ko dulu ka manompang induak e. Ah, urang e tu. Ah, bini tu cilako lah. Ba, Piak, namo bini ko si Dewi ko, Wi? Ado lo namo urang si Dewi siko? Ah, tuka si Desi namo e, Desi. Desi ado lo? Wah, sia lai e. Si Roy, si Roy ado lo? Aduh, salah e. Umak e si Roy e. Ah, si anu ndak ado namo urang siko ganti namo do. Sarinem ado? Sarinem ndak ado, tu namo Jawa tu. Sarinem. Ah, kaba, Bang? Awak kan ka Sipampek ko, Nem. Iya, Bang. Ah, amak ambo dikenali ka manompang kecek e ka ma namo ko, ka Balai Tampuruang di baa tu. Ah, kecek bini e ko, manompang lo amak dah. Tu beko makan awak di jalan, sia mambayia makan e? Ah, kan cilako bajalan. Bara makan urang tuo tu, 15.000 makan dikenali ko nyo, Pak. Ambo bali nasi bungkuih dikenali ko 5.000 nyo. 10.000 ge ado nasi. Ah, dipikia ko bini nan cilako ko, Pak. Ibo kadang manompang induak e tu, ah, di lakang induak, Mak. Kan induak ko, oi, ni induak. Kalau naiak induak laki wak ka ateh oto, tolong turun duduak di muko tu. Di muko mak duduak, Mak. Ko indak inyo mangamek di muko jo laki e, susu nak tantu bantuak antu. Induak suruah lakang malengah anak, malengah cucu, cilako, Pak Ibu. Ndak model itu doh, amak duduak di muko, Mak. Baa tu, Tuanku, kan awak punyo oto. Induak e, Pak Ibu. Induak e tu manggadangan e, manyingolaan e, manyusuan e. Sakali naiak oto awak, suruah duduak lakang. Beko tu di balakang mabuak. Pak Uda tu, amak Uda lah mutah di balakang tu. Baok jo lah amak Uda tu. Kalau ambo punyo bini tu, Pak, turun kau siko, jar den. Turun, jar. Beko je dapek bini 10 kali rancak lah kau, jar den. Kadang ni induak kecek inyo nan paliang rancak. Awak laki-laki amuah diatur e. Ndak model itu lah. Turun siko, den gantak tu kau. Tu bahaso Piaman tu, ciek. Tu induak den tu ndak, manganduang den induak den tu, manyusuan den induak den tu, malahian den tu induak tu, maanta den sakolah induak den tu. Kini kau mangecek induak den tu, turun kau di oto den, talak 20 dapek di kau kini. Anek wak dari paja eh. Ya, tegas Bos Ibu. Tapi alhamdulillah, Ndak ka mode itu nah bini wak doh. Mukasuik ambo jan sampai terlena beko dunsanak mun laki-laki. Dek rancaknyo istri, dek lamak rayuan istri, sainggonyo lupo ka induak nan manganduang, lupo ka induak nan manyusui, lupo ka induak nan manyokolan. Bahkan induak wak tu sampai detik ini tetap jo, "Ya Allah, ya Tuhan, salamaikan anak ambo, ya Allah." Itu mode doa induak. Tanyolah induak-induak ko sadolah, eh. Basa lo ngan induak lai badoa anak wak. Tuan niang je saparonyo. Lai badoa anak wak. Anak awak nan lah babini tu lai badoa. Saudara sakalian, talamang ko mah induak eh tu. Ko indak lah bulan puaso, ndak manta minum kopi, lah rayo, ndak caliak induak eh tu. Bini ko buek angkuih, manga ko mamak, mabian pitih je. Caliak kami Piaman bae, bo. Bulan muluik ko banta lamang sacarang badan ko, bo. Didagang lamang mah tu. Pakai singa ayam lo, pe ikua di bawah tu. Siko ado juo tu nyo raso. Bulan puaso lai bacaliak mintuo wak. Lai mangkuik lapek engken. Lapek gasan je banta ndak. Nah, nah, iyo lo mintuo ko lah tibo. Ado sudah dianta ne lamang ko mamintuo eh. Pareso nai, barang diagiah nenek ang pitihnyo. Diagiah 50 ang diagiahnyo. Ayam je 70 sikua dah mah je. Dietong eh biaya eh mangkuik lamang iki. Aja katulah. Ndak mode tu doh, Bapak. Manggadangan laki wak inyo tu. Manyusuan laki wak inyo tu. Sakali sabulan antalah nasi kini aje. Rayo antaan minum kopi, antalah kue ka situ. Bulan puaso pabukoan kalau di Pariaman, bo. Kalau bulan muluik ko lamang diantaan, bo. Kalau bulan samareh, siko bulan apam namonyo dak? Ah, samareh apam baantaan mintuo. Mode tu kami di Pariaman. Siko mode tu juo gati tu, ndak ka barana beda doh. Sabab di Kinali ko banyak lo urang Pariaman nampak dek ambo. Caliak nan gagah-gagah tu urang Pariaman sado tu bae, bo. Kalau urang siko yo biaso-biaso ko mociak untuak yo. Urang siko, ko gagah dek lah jadi anggota DPR ko je, Mak. Ko ndak jadi anggota DPR, masa gagah ko yo. Ha, bisuak ko jadi anggota DPR lo rencana eh liak ko. Tapi caliak-caliak ciak, kalau bagiah kami, oh, pokir, pokir terakhir ado ndak ciak. Agiahlah agak 1 juta ciak. Agiahlah santren. Santren tu diagiah samo jo maagiah urang sarolah e tu. Masajik ciek, santren ciek dibantu dek porkir. Barang anggota DPR di anu, di Kinali ko, ah, usahoan masajik, jalan jo santren. Lah lain ndak usah agiah lai, santren agiah lah tu. Iyo, yo konyo bara bulan lina konyo. Antah labiah angko, ongko tu 2014, 24 angko, yo ko duduak ciek ko indak lah. Tu mangango kami lai. Mudah-mudahan doh, ambo yakin bana. Kalau untuak kabupaten cukuik ciek. Tapi kalau maju ka provinsi ciek yo gagunyo. Tapi kalau kali kabupaten lah. Provinsi ciek kabupaten ni ko. Ah, kabupaten insya Allah bae, bo. Urang nan mamiliah patang ko je, mamiliah duduak je uleh, mah. Karena banyak tambah lah. Urang patang ko miliah inyo lah, itu lo miliah liak lah tu. Apolagi nan lah dibantu-bantu eh. Nan ma nan indak kanai bantu, indak ka mamiliah ciek ke dah. Bo yo, sia piliah songko? Tunggu lo, cem bo. Kalau lai turun bantuan ka santren, kito piliah. Aduh, caro eh. Nyo mode tu caro eh. Ko ndak bilo kan apo lah. Oh, kalau pitih bali oto 51 ribu lah, cubo mode ke. Mangawan ambo ko bupati nyo, bae, bo. Malah tambah tu pertama budak pesantren tu, Pak, sia mudo. Maliek bupati tu samo baliau mah. Nan ma tantu dek ambo, sia namo bupati Amsuardi tu. Ma tantu dek ambo, dia tantu Amsuardi tu. Cubo nan tunjuak ko pati, oh, ko pati ko. Kiro pati samo jo awak bantuak kiro. Ado kilo nasi je, eh. Makan lo ado mah jo panggang lo masiak gitu mah. Ndak lo kayo nah, lo anyang-anyang ado gitu, takana lo masiak. Eh? Ah, gila buyui lagi. Ndak lo kayo bana lo kiro eh doh. Ulah ti bolo kan tu, ah, jo ciek. Oh, baik, baik, bukan kami kan tu pati. Ah, pinang bantuan, eh, yo lu dah duo ciek dah. Calu lagi, wak. Awak ndak lo manyasan, ndak lo dapek tu kini ko duduak tu, tu pun ndak jo baa dah. Nyo disasak-sasak, nan lo amuah dah, Pak. Ah, nyo kalau ado razaki, api ditinjau-tinjau paralu. Kalau ndak dapek kini, taun bisuak ko ndak jo dapek doh. Ah, ambo tagal salo urang. Wak kira le, bisuak ko jan di anu yo ciek tu lai, cem. Kalau ndak dapek santren. Kan ndak pribadi ambo doh. Santren, sajik Kajai, sajik Baitussalam, sajik Takwa kan banyak tu. Itu tu nyo. Nan pribadi kami ndak usah ciek. Kalau untuak bali bareh cukuik nyo. Ndak ka pokir tu, ndak ka maminta lah. Kalau bali minyak oto, cukuik ciek, bali minyak oto satuih. Kalua, kini minta lagi, Pak. Tapi ambo ndak lo mau minta tu, Pak. Sagalo ambo dialah ka surau ko nyo, ko beko. Ah, kumpuan pitih tu sadoe beko agiah ka ambo, ambo ko baliak lah. Kalamak tu angku, yo namo dia. Lah, Bapak Ibu, ini isi kaji kito baliak di masjid bagi yang alun mancaliak induak. Nan alun maagiah induak, nan alun berbuat baik ka induak. Kok gak payah iduik, Pak? Ekonomi ndak amuah naiak, sagalo usaho ndak amuah lancar. Cubolah pai ka induak, mintaklah doa. Mungkin iko tasangkuik, Pak. Dibukak galeh ndak amuah tajua. Dibuek a namo ko ladang ndak amuah barasil. Dipakaruan urang je tanah taruih. Dibuek dek awak saetar, ati bolo urang punyo lah, lah tausia lah, Pak. Makan nai induak, pailah ka induak lai. Mak, doa nan ambo, Mak. Doa nan ambo, Mak. Payah nai duit ambo, Mak. Insya Allah, baliak dari umah induak, sudah minta doa ka induak. Insya Allah, mukasuik sampai nan di ama. Induak ko kiramaik iduik, Pak. Kiramaik tapi masih iduik. Tu induak kita, nan malahian awak, tamasuak ayah awak. Ah, iko tujuan ambo manyabuik kaji siko, wabil walidaini ihsana. Selanjutnya, kaum muslimin di mana saja Anda berada, selanjutnyo dunsanak ambo kenali, Nabi setelah lahir dibawa kaliliang Ka'bah. Kaliliang Ka'bah tu, Pak, seluruh alam baco salawat. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Sajak dari Allah sampai seluruh malaikat, sampai seluruh makhluk yang ada di alam ini mambaco salam dan assalamu alaika ya Rasulullah. Awak siko lai muah salawat? Bilo? Tu sumbayang aja. Adih yo tu pado indak kan lah. Kalau urang dulu, Bapak Ibu, ka manyabik padi salawat, ka panen sawit salawat, ka masuak kamar partamo babini salawat. Kini indak lai dah, diambuih-ambuih aja sadolah. Tanyolah ka urang tuo kan. Masuak kamar partamo mahawai bini tu salawat. Nah, tu mangayo langsuang di dalam je. Ko bini langsuang dihambuan aja bini. Ah, 2 hari manganduang bini. La ilaha illallah. Baa caro dia? Ndak ado urang tu je caronyo. Ndak beradat, Bapak. Nah, ini cinta Rasulullah. Semenjak dari Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasli. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya Allah dan seluruh makhluknya Allah bersalawat akan Rasulullah. Berhubung oleh karena itu, wahai urang Pasaman Barat, wahai urang Kinali, wahai urang Kajai, mayoritas dunsanak ambo, ndak piliah suku, baiak urang Koto, baiak urang Tanjuang, baiak urang Piliang, baiak urang Jambak, baiak urang Caniago, baiak urang Mandeliang, semuanya kita umat Nabi Muhammad. Urang Koto je umaik Nabi Muhammad. Urang Jambak je umaik Nabi Muhammad. Urang Tanjuang, seluruhnya kita umat Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Ah, selesai. Kita masuk ke yang ketiga, Bapak Ibu. Terakhir, apa itu? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Ini satu lagi terakhir. Nabi diutus, aku, innama bu'istu, sesungguhnya aku dibangkitkan, aku diutus oleh Allah untuk memperbaiki parangai umat manusia. Awak tahu di sana, Minangkabau ko adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Keputusan agamo awak kapado Kitabullah. Keputusan adaik awak ka raso jo pare, baa raso di awak. Urang ka masajik, ka surau, awak ka lapau, baa raso. Tu laki-laki tu. Ari Jumat, Musajik sarapek siko musajik, tu di pasa musajik, tu di itu musajik, simpang Sakabe musajik, ko siko musajik. Lah Jumat, Jumat sia. Ndak ado doh. Hayya 'alas shalah. Sadareh tu azan Bilal sajik. Ndak ado doa kecek, ansua je lah. Siang-siang bede mah. Ado ka di ansua. Urang di musajik ka sumbayang, imam katik ka sumbayang nyo. Awak manga? Makan ka makan, makan ka makan, bini ka bini, baranak ka baranak, itu je. Tu mati lai. Ah, lah barangkek kosong, kecek urang Kinali, barangkek kosong kapa namo itu, ciek. Sumbayang ndak ado, ciek. Di mana, Mak? Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, basalawaik ndak ado, baco Quran haram talak, basadakah sampilik kariang. Ai nyo lo mati dulu tu, Pak. Ko ampia santren dibangun ko 2 kilo di siko nyo. Ah, cubolah anta simin sakolong sorang bisuak angkek. Ko ndak beko, bukak galang awak. Galang, subang, kumpuan kamai. Ndak kamu ambiak-ambiak tu santren sudah lai. Urang dari Pakanbaru basadakah, dari Medan babakau, dari Jakarta manolong. Ah, urang Kinali lo ado lai. Ah, ciek ko tu tunggunyo ko. Lai ciek anggota DPR, sia tu ndak tahu ko ciek, sia tu ciek. Dia ado nolong ciek ka, lun rencana lo ko. Dia ado 1 juta ciek jalan dari anu tu ciek. Dia sebenarnya kan dalam, sia namo awak namo urang kan. Eh? Urang Koto juo tu. Ndak tahu namo-namo, eh? Ah, dari bantu lo, kecek, eh, pi lu lakek ni lo. Aciak ka mamantu lo, Bu. Ah, mungkin aciak ko di sayo tongku, kalau duduak sakali ni ko, ah, mungkin itu sarai kati. Ah, tu ndak tahu ambo duduak, ndak duduak, nan jadi bisuak ko cubo ndak bantu. Ambo ko ndak bantu, ambo pastiannyo tu sanak ambo taganyo, biliak aciak lai, ndak ado tu lo, kan. Ah, mudah-mudahan Bapak Ibu kalau awak lai kateh samo mandaki, ka bawah samo nurun, lai sayo sakato, mungkin mukasuik sampai di mapacah ciek. Piyo sayo sakato, saraik pemilu, jan mamburuakan urang lain. Nyo asa mamburuakan awak, taburuaknyo. Kalau kecek inyiak awak dulu, ah, kecek inyiak muyang awak dulu. Kalau awak manyalai lampu, kumpa je lampu awak tarang-tarang, lampu urang jan ambuih. Pinyakik kini kan tagah tu. Urang di indak ni, nyo nan santiang ajo cubo ciek. Oh, si anu tu baru anu, anu, alun anu, jan. Padarang jo lah dak ma awak. Tarang-tarang se lah lampu awak, ana lampu urang jan diambuih. Tu caro e. Ko indak, buek pesantren e, santren awak dibuburuan e. Tangah santren kami dibuburuan, Bapak. Santren kami identik itab kuning. Kajiannyo sama dengan Pariaman. Pindah-pindah ado, pindah-pindah mamburuan pesantren urang indak. So macam indak. Bahkan ado nan pindahan batagan. Awak pindahan. Lah izin awak dari buya awak nan. Ado di pesantren di anu tu nanyo pindah ka tampek ambo patang. Ambo tanyo, "Baa ko pindah, Pak?" "Oh, no, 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 nan Buya." "Alah basabuik ka guru awak." "No, no, no, Buya." Ndak lamo doh, Bapak. Santrinyo, santri ciek sana, pindah ka ambo. Tu ndak lasuah parasaan doh, sabalun izin ciek. Model itu kami diajarkan di pesantren di Pariaman, Bu. Pindah santri urang tu ka awak, ah, di pareso tu. Lah izin Buya awak sinan, alah bakecek ka Buya awak sinan. Alah Buya, silakan masuak siko. Tapi kalau ndak izin doh, tu bakanen raso awak ciek. Ndak lamo raso doh, awak samo-samo guru santren. Model itu kami, Bapak Ibu. Ndak ado kami mamburuak, oh, santren tu ndak rancak, iko ini, iko itu. Ndak ada itu. Parancak je lah pendidikan awak. Ancak-ancak je lah awak. Urang tu miliah itu je tu. Tapi kalau urang lah diburuan, kini kan itu di media. Pendukung Anies, Ganjar diburuan ko. Pendukung Kaboro, Kaboro. Sia namo tu? Ado channelnyo, ado Boro-Boro. Ayo Prabowo. Ha, Prabowo pendukung mamburuan Anies, Anies pendukung mamburuan. Ndak paralu model itu sabananyo. Jua je lah galeh awak, ko rancak caliak lah ancak awak ka urang. Ndak paralu urang lain diburuan lah. Ko diambuih dama urang, dama awak, tu bangih urang tu ka awaknyo. Nah, model itu politik yang sehat tu, Pak. Politik yang sehat tu adalah membina, mampunyo raso jo pareso. Ah, itu baru Minangkabau sejahtera. Ko indak? Awak urang Minang, buruak-buruak tu kan lain. Abih Minang awak, abih raso awak. Ini Rasulullah hadir untuk contoh tauladan dalam kehidupan. Pastikan Bapak Ibu, mau mengapa saja di dunia ini, timbangannyo reda Tuhan apo indak. Itu kajinyo. Kalau reda Tuhan, lanjut. Kalau ndak reda Tuhan, bantai. Ndak elok ujuang doh, Pak. Manga je sabuik dari tadi, yo. Cubo timbang. Reda Tuhan tu tantu dari raso awaknyo, Pak. Kalau awak mambuek buruak, taraso je siko je, Pak. Kalau awak bermasalah, taraso siko, Pak. Kito urang Minang ko, Pak. Urang Minang ko ndak bisa dikicuah, Pak. Raso jo pareso nan paliang dalam, Pak. Baa raso dek awak kiro-kiro, Pak? Sajauah ko ngku dari Piaman ka Maiya. Ka sabatang je lamang diagiah. Ko contoh, contoh je, contoh, contoh. Yo kan contoh. Ndak iyo bana contoh. Iyo ambo ka mancontohannyo. Jauah, awak di lun pai ka rumah ambo, pailah ka Padang, ko ndak jauah ko. Awak pai ka Bawan pun jauah tu yo. Bawan pampek ka jai tu talok awak cubo pai ka Padang, ndak jauah ko. Ah, ndak mau tu tulak anu ko tu, Bok. Ah, yo, jo bana bapakaian dulu. Ko bali minyak oto kami lah sakian dah. Tu muji oto, oto ngenek. Kalau oto Pajero ambo mangkuik tadi, bara ribu tu? Alah, sakian juta bali minyak juo. Ah, tapi ambo ndak akan pernah, Pak. Ka mano berdakwah, ambo ndak minta uang. Ndak pernah sakalipun. Lai tanyo urang, "Bara ko Buya?" Sajo, ndak ado bara-bara. Lah diundang je ambo dek dunsanak siko, lah basyukur mah. Ambo ndak tahu di ma lo urang siko tahu je ambo, di ma dapek nomor HP ambo di urang siko. Ma nyo tukang undang, di ma? Dia ciak bagian nomor HP lah. Ko tukang bagi-bagi nomor HP, ko siko mode ko. "Buya, kami dapek HP, dapek nomor HP Buya dari anu ko, dari Aceh Nasir." "Oh, jadi dapek, yo, apo kaba? Ka muluik." Ah, kalau akhir nanti ko tukang agiah nomor HP ko. Mangaku lah ciak. Indak lah ciak ini deh. Ah, dulu ka SMP tapi nyono lun tahu doh, nyono manjadi HP. Nah, jadi kini kito simpulkan, Bapak Ibu. Pulang awak di siko, Bapak Ibu, tujuan Maulid Nabi, mentoladani Rasulullah. Kalau tadi ka musajik, ado nan indak sumbayang, sudah Maulid Nabi ko sumbayang awak lai. Itu guno Maulid Nabi. Kalau ado awak indak bakasapoan, baliak Maulid Nabi ko bakasapoan awak lai dunsanak. Kalau ado urang kinali ko nan indak mambayia utang, makan hak kulah urang, maambiak punyo urang, pulangan. Ndak ka barakaik gai iduik doh. Caliaklah dek awak mereka-mereka nan maambiak arato urang tu, ndak salamaik iduik nampak dek awak. Oto rancak mewah, tapi utak e sakik, Bapak Ibu. Cak mode kami santri-santri, Pak. Ndak ado maambiak-ambiak sawit urang, ndak ado. Nyujuak tanah urang, ndak ado. Cubolah pareso ado maambiak-ambiak tanah urang, ndak ado. Cubo maambiak-ambiak tanah urang, leh. Kini kayo bagak siko. Siang-siang je karajo. Iyo, ambo sadiang meja ko, yo, Pak, di ateh meja ndak talok lo, ambo mangecek ka mama-mama. Tapi kalau kini ancam ambo kecekan. Cek awak ka kayo nak awak dek sawit saektar tu. Cek awak ka kayo nak awak dek arato urang. Agiahan punyo urang tu awak ka mati mah. Ah, bantuak e. Badolina lamo e. Ko amak ko lah 60 umua mamak. Lah bara? Bara? Maaf, tariak. Lah bara umua mamak? Lah 70. 20 ah. 20 ah bara? Awak lo dikit 20. Ka babini lo panganai liak tu. 20. Lah 70 ah, Mak? Lah 70 tu patuik e ka lah mati deh. Kurang aja namun contoh ko ndak tu tando Tuhan sayang, Pak. Masih iduik kini leh, masih bisa ka surau. Kalau mati, ma bisa surau leh. Ko dek iduik e ka surau nyo, cubo lah mati, mak ko bisa surau. Ah, lah 70 labiah umua. Kalau 100 umua mamak kito ko, ah, umua lah 70 ah. Tingga 30 lai nyo. 30 tu ndak lamo doh, sanak. 30 ah. Tahun, tahun, tahun. 29 tahun, bara tingga lai? Satahun. Bulan, bulan, bulan. 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu, bara tingga lai? Tu cameh mah. Saminggu. Ari, ari, ari. 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam, bara tingga lai? Jam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Minik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak ambo, ah. Sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada. Jahanam menunggu anda. Jan cubo dikinali ko urang mati, awak mati lah. Kini kan banyak tu sanak, mati lo, eh. Matian namo sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ajan, basalawaik ndak muah, basadakah sampilik. Itu inyo lo mati dulu. Matia namo itu jo agiah namo dek awak. Matia tu. Ayo mati anjiang namo itu mah. Iyo kan anjiang nan mati ndak ado cak lah, eh. Bayang ndak, poso ndak mati. Ah, itu nan ditiru urang banyak ini tu. Kalau ka makan cangok, pagi lah tibo di pasa bali lontong tu. Tapi kalau ka sumbayang, maleh, ka basadakah, yo bana limo kali sauak pitih. Soekarno Hatta, masuak alam dia. Karuak dia nampak biru, masuak dia. Karuak dia nampak urang badagang ladiang. Ha. Ako ciek ambalah lah. Anggota DPR 2000 sadakah. Ah, lah ilang suaro sadolah tu. Tak DPR ko sajuta, ndak 500. Iyolah, kik pemilu, sudah pemilu, aniang-aniang lah, sudah. Lah, di bapak ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak, mamak-mamak, nan di mihrab, nan ambo hormati, nan di lua, nan di dalam, nan di media, di mana saja Anda berada, pokoknyo dunsanak ambo sadonyo. Pastikan hasil Maulid Nabi, nan indak sumbayang, sumbayang, nan indak mambayia utang, bayia utang lai. Nan ma nan indak bakasapoan, sapoan lai. Itulah hasil Maulid Nabi, Pak. Pi sudah Maulid Nabi, ndak sumbayang, ndak jo sumbayang doh. Nan ndak bayia utang, ndak jo bayia utang doh. Nan ndak kasapoan, ndak jo kasapoan doh. Ah, kalau model itu, mabazia, Pak. Minyak abih samba. Awak lah payah maundang Muhammad Arif jauah dari Pariaman. Lah tibo Muhammad Arif siko, sudah ceramah Muhammad Arif, awak baitu ka baitu sajo. Ndak ado hasil, ndak ada perkembangan. Harapan awak Maulid Nabi itu kan mantaladan Nabi. Sudah Maulid itu ado hasil, eh. Hasil, eh, patang ndak sumbayang, kini contoh Nabi sumbayang. Patang badunsanak ndak bakasapoan gara-gara tanah sajangka, gara-gara sawit sapadan, gara-gara pinang sabatang, gara-gara kecek urang, kadang-kadang gara-gara cirik ayam ndak basapoan. Umah tu lah pasang keramik, naiak cirik ayam, ayam urang sampiang. Ayam ndak bautak, ayam ndak baaka. Tu tadanga di urang sampiang umah tu. Ayam sia kecek ndak bautak aja. Urang Minang ko sangaik sensitif, Pak. Dikecek ayam ndak bautak, ah, samo mangecek urang tu ndak bautak tu. Nyo ayam memang, ayam ndak bautak. Umah dia baru keramik baru. Anaknyo ayam katumbuang kalera. Sakik tu urang tu, ah, sampai kini ndak sapoan doh. Ah, baliak beko sapo lai. Ah, ko umah uni, ah, lah lamo ndak kasapoan. Di ma uni lai sasanangnyo uni. Haniangnyo je. Ai, gawe katumbuahan dek anok je kau, eh. Banjunan muncuang, eh. Lamuah lo den pulang muluik manyapo kau, kau sombong nampak den, eh. Ah, suntiah muncuang aja lai. Lah, ini hasil Maulid Nabi, Bu. Umur 40 tahun, Nabi resmi manjadi Rasulullah, mambawa sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Ini sifat pemimpin, cia. Sidik benar, amanah dipercaya, fatanah cerdas, tabligh sampaikanlah yang benar kepada masyarakat. Ini tauladan Rasulullah. Umur 63, innalillahi wa inna ilaihi, sampai bilangan Rasulullah kembali kepada Allah. Nanti Bapak Ibu, baa tu aku ndak mauruih masalah sumbayang ini tu. Sumbayang tu wakatu Isra Mi'raj kaji tiba. Isra Mi'raj itu dijapuik sumbayang ka ateh langik nan katujuah, baru kito olah mangaji masalah sia nan disambah, di ma tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah. Tu nanti wakatu Isra dan Mi'raj. Kalau kini khusus secara akhlak, berbuat baik kepada orang tua, dan toladani Rasulullah. Semoga seluruh dunsanak ambo siko, masyarakat Kajai, Masjid Quba, mudah-mudahan barakaik Maulid Nabi ini, kito mandapekkan rahmat Allah, bala tatulak, nikmaik ampia, awak saiyo sakato, salamaik di dunia sampai akhirat. Selamat berjumpa lagi di Pesantren Nurul Yakin Al Ma'arif, tanggal berikutnya waktu anak awak tamaik SD, gratis. Urang Kajai ko mau gratis tu lah, eh. Ah, tapi bulannyo yo bayia sudah tu. Mantan mungkin je gratis, ya. Ah, tibo sudah ko bayia misalnyo. Ndak ka maha, Bapak Ibu. Kalau urang Kajai, "Di ma ko? Di Kajai, dunsanak buya ko mah, dunsanak tuanku mah." Ah, maksud timo lah je, Bu. Tapi ndak pandai ngaji, yo mau cia. Ado je santri ambo baduo ndak pandai, payah aja. Kalau kami di pesantren ko maaja kitab, Bu. Kalau ndak pandai anak-anak baco Quran, baa maajan kitab. Di lakek tamaik SD tu, tolong anak awak tu yo bana pandai. Ndak paralu surek tamaik balajar tu, ndak paralu tu. Kado kini di kado surek, surek tamaik Quran tu mau ciek ah. Nyo lai pakai surek tak katam, tapi ndak pandai baco Quran ni, payah ambo maaja santren inyo. Lah pandai mangaji, masuaklah ka pesantren. Mangaji Quran je pandai adinyo. Nah, indak pandai tu baa tu, Ngku? Kami tarimo juo, cuma payah kami maajan. Sabab kami ka mangaja kitab di pondok. Ah, nah, jadi urang Kajai, urang Koto, Tanjuang, Piliang, Sikumbang, semua dunsanak ambo siko, tahun 2024, Maulid Baru, pailah ka Pasantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif. Al-Ma'arif tu namo ambo. Nurul Yakin tu tampek sekolah anak ambo. Syekh Burhanuddin tu tampek tamaik ambo. Ambo tamaik Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin. Mangko ambo agiah namo pesantren, Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif. Ah, lah nampak pambur, kalau lua di simpang SKB ciek, lah nampak gadang pado ciek tu. Gadang Al-Ma'arif eh. Antahlah anak awak mungkin pado anak awak mamain HP di rumah, supayo bisa nanti menerangi di kampuang awak. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo, banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak dunsanak di muko, nan di balakang, nan di mihrab, mamak-mamak ambo tasingguang ka turun dalam mambaco kaji, ambo minta rila jo maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo dunsanak, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.